Kui me tänapäeval räägime pagulastest, seostub see paljudele välismaalastega, kes siit varjupaika otsivad. Aga ka Eestist on paljud pidanud vägivalla ja tagakiusamise eest põgenema ning saanud võõrsilt varjupaika. Aga kes täpsemalt on pagulane ja mille poolest erineb ta teistest rändajatest? Kuidas on reguleeritud rahvusvaheline pagulaspoliitika ning kui realistlik on, et pagulasmassid tõepoolest Eesti üle ujutavad? Oleme ausad, inimesed, kes on sunnitud kas vägivalla, tagakiusamise või loodusõnnetuste tõttu kodust lahkuma, moodustavad juba üle 1% maailma rahvastikust. Seega probleem on selgelt olemas. Pagulase ja varjupaiga mõisted on tegelikult päris pika ajalooga. Varjupaiga mõiste juured ulatuvad tagasi antiikaega ja tähistas see algselt templeid kui pühaseid kohti, kust inimesel oli võimalik ilmaliku maailma ebaõigluse või julmuse eest varjupaika leida. Paguluse mõiste tuli käibele 17. sajandil, mil katoliiklik Prantsusmaa sundis põgenema seal elanud usuvähemuse, hugenotid. Tänapäeval nimetatakse pagulaseks inimest, kel on põhjendatud kartus tagakiusamise ees, rassi, usu, rahvuse, sotsiaalsesse gruppi kuulumise või poliitiliste veendumuste pärast ja kes viibib väljaspool oma kodakondsusjärgset riiki ega saa või julge sinna tagasi pöörduda. Niisiis kuuluvad põgenike hulka näiteks dissidendid, usu- või rahvusrühmad, keda kodumaal taga kiusatakse või ka muud vähemused, näiteks seksuaalvähemused riikides, kus homoseksuaalsus kriminaliseeritud on, aga ka eelmise režiimiga koostööd teinud ametnikud või sõjaväelased. Vastavalt Genfi pagulaskonventsioonile on neil õigus jääda elama neile varjupaika andnud riiki vähemalt seni, kuniks see põhjendatud kartus tagakiusamise ees kadunud pole. Seejuures peab varjupaiga riik andma pagulasele samad sotsiaalsed õigused, mis teistelegi elanikele. Lubama pagulase oma tööturule ning võimaldama tal jätkata oma haridustööd ning vajadusel aitama tagada minimaalse äraelamise võimaluse. Samas pole kaugeltki iga põgenik, kes kodunt lahkuma on sunnitud, meil pagulane. 80 miljonist põgenikust on pagulased vaid umbes veerand. Ülejäänud pagulase staatust ei saa. Miks? Aga seetõttu, et pea pooled neist oma koduriigist ei lahkugi. Nende lootus on, et ehk aitavad neid erinevad humanitaarmissioonid. Ja teiseks, pagulaseks saavad vaid need, kel on põhjendatud kartus tagakiusamise ees grupi kuuluvuse alusel. Seega näiteks lihtsalt sõjavägivalla jalust põgeneja pagulase staatust ei saa. Nagu ka näiteks inimene, kelle kodu kadus lainete vahtu. Neilegi on mõned riigid ette näinud küll teatava kaitse, aga sellest räägime pisut hiljem. Nii juhtubki, et näiteks Euroopa Liidu riikidest kaitset taotlenutest saab kaitset alla poole kõigist. Viimase 10 aasta jooksul 2,4 miljonit inimest. Seega hirmud selle ees, kuidas Eestisse 7 miljonit pagulast saadetakse, nagu üks kunagine vandenõuteooria väitis, on selgelt proportsioonist väljas. Tavalisel aastal jääb siin kaitsesaajate arv tublisti alla 100. Aga kuidas selline varjupaigasüsteem tekkis? Nii nagu ka rände ajalooloengus räägitud, on mure selle pärast, et inimesed omatahtsi üle riigipiiride liiguvad üsnagi uus. Ja nii tekkis ka probleem, mida teha pagulastega alles umbes 100 aastat tagasi. Kui genotsiidi eest pakku pääsenud 800 000 armeenlasel polnud kuhugi minna. Kui oktoobrirevolutsiooni ees põgenenud 1 miljon venelast ei saanud seaduslikult teistesse riikidesse siseneda, sest punavõim oli konfiskeerinud nende passid. Kui 40 miljonit eurooplast oli pärast teist maailmasõda suurtes põgenikelaagrites. Ja kui tekkis küsimus, mida teha näiteks Balti riikidest pärit põgenikega, sest juriidiliselt neid riike, millest nad lahkusid, enam ei olnud. 1950. aastal loodi ÜRO juurde pagulasamet ning aasta hiljem võeti vastu ka Genfi konventsioon, millega määratleti, kes kvalifitseerub pagulaseks ning millised on tema õigused. Samas kehtis tollane konventsioon üksnes Euroopa põgenike kohta ning seetõttu jäi ka sellega liitunud riikide arv tagasihoidlikuks. 1967. aastal
ratifitseeriti Genfi konventsiooni lisaprotokoll, millega pagulase mõiste ja õigused hakkasid kehtima kõigi pagulaste kohta. Ja sellega oli 2020. aasta lõpu seisuga liitunud 147 riiki. Eesti liitus konventsiooniga 1997. aastal. Mis on saanud riikidest, mis konventsiooniga liitunud pole? Tõtt-öelda elab väga suur osa kõigist rahvusvahelistest põgenikest just nendes riikides, mis neile pagulase staatust ja sellega kaasnevaid õigusi ei anna. Seega konventsiooniga mitteliitumine põgenikelaine eest ei päästa. Neisse riikidesse on tekkinud suured kogukonnad põgenikest, kes on jäänud rändelõksu. Nad on olnud sunnitud lahkuma oma kodumaalt, leiavad ajutise peavarju näiteks mõnest põgenikelaagrist, aga edasi turvalisse riiki ega ka tagasi koju liikuda ei saa, sest neil pole kas õigust või võimalust varjupaika taotleda, ega ka dokumente, millega edasi liikuda. Näiteks elab ligi 5 miljonit palestiinlast endiselt 1950. aastal Liibanoni, Jordaaniasse, Süüriasse ja Gazasse rajatud põgenikelaagrites. Laagrites on üles kasvanud lausa mitmed põlvkonnad, sest nende vanaisad, vanaemad või lausa vana-vanavanemad olid sunnitud põgenema 1948. aasta Araabia-Iisraeli sõja eest. Et nad on sündinud laagris, pole neil võimalik saada asukohariigi kodakondsust ega pääseda sealsele tööturule, sest pagulastele on töötamine neis riikides keelatud. Sel moel rändesse kinni jäänuid oli maailmas 2020. aasta seisuga ligi 16 miljonit. Niisiis seisavad paljud sundrändajad täna omamoodi vale valiku ees. Kas jääda põgenikelaagrisse ja riskida seal enda ja oma laste hüljatusse jäämisega? Rännata ebaseaduslikult näiteks suurtesse linnadesse, et leida seal tööd ja äraelamist, kuid jääda dokumentideta, mis seab nende elujärje siiski pikemas perspektiivis riski alla. Või võtta ette pikk ja ohtlik teekond mõnda turvalisse riiki, lootuses kaitset saada. Muide, selle viimase variandi valib üsna väike vähemus. 2020. aastal jäi lausa 86% kõigist põgenikest arengumaadesse. Aga kuidas koheldakse põgenikke Euroopa Liidus? Kõik Euroopa Liidu liikmesriigid on liitunud Genfi pagulaskonventsioonidega ning seega laienevad kõigile kaitsesaajatele üldjoontes samad õigused. Et Euroopa Liidu välispiir on ühine, on liikmesriigid pidanud otstarbekaks evida ka ühist varjupaigapoliitikat selles osas, kuidas taotlusi menetletakse, sest lõpuks pole ka kõige sisserände sõbralikumad riigid huvitatud sellest, et varjupaiga taotlejad kontrollimatult ringi liikuma hakkaks või näiteks eri liikmesriikidest samaaegselt kaitset taotleksid. Sestap on vastu võetud Dublini määrus, mis sätestab, et varjupaiga taotlust peab menetlema riik, mille kaudu põgenik Euroopa Liitu sisenes. Vajadusel saadetakse ta mõnest teisest liikmesriigist algsesse sisenemisriiki tagasi. Loodud on ka Eurodac andmebaas, kus kõik liikmesriigid varjupaiga taotlejad registreerivad ja saavad kontrollida, ega sama inimene juba kuskilt mujalt kaitset taotlenud pole. Omajagu on arutatud selle üle, kas Dublini süsteemi kuidagi solidaarsemaks ei võiks muuta. Teema tõstatus näiteks 2015. aasta Vahemere rändekriisi kontekstis. Siis saabus valdav enamus rekordilisest miljonist põgenikust 2 riiki, Kreekasse ja Itaaliasse. Mis juhtuks sel päeval, kui põgenike hordid näiteks üle Peipsi Euroopa Liitu seilama hakkaks? On arutatud erinevate ümberjaotamise skeemide üle, kuid senini pole liikmesriigid kokkuleppele jõudnud. Euroopa Liidus antakse põgenikele kaitset 2 staatuse alusel. Esimene on pagulase staatus, mis antakse inimesele, kelle seisund vastab ÜRO pagulaskonventsioonis kirjeldatule. Pagulase staatuse saanu saab esialgu jääda sihtriiki vähemalt 3 aastaks, misjärel hinnatakse tema seisundit uuesti. Samas võimaldab Euroopa Liit kaitset ka neile, kes põgenevad sõjalise konflikti eest. Seda nimetatakse täiendava kaitse staatuseks. Täiendavat kaitset said näiteks Eestilt eelmisel kümnendil päris paljud ukrainlased, kelle kodupiirkonnas oli puhkenud sõjategevus. Täiendava kaitse staatus antakse aastaks või 2, mille järel hinnatakse olukorda uuesti. Muidugi on riikidel lubatud anda kaitset ka teistel alustel. Näiteks anda humanitaarset kaitset inimestele, kes põgenevad kliimamuutuse, äärmise vaesuse või näljahäda eest. Eesti sellist kaitset ei paku. Küll
aga mõned teised liikmesriigid. Seega jääb ühise süsteemi raamides päris palju otsustada siiski ka liikmesriikidele. Piltlikult öeldes on liikmesriigid kokku leppinud, et varjupaiga taotlejale tuleb anda peavarju. Kas see on voodikoht majutuskeskuse ühiselamutoas või 3-toaline korter, jääb riikide endi otsustada.